mvcø̀n tiq mv́y ang túng chv̀n chø̀ taq mvcø̀n tø̀ tiq mv́y pøt rìnge, ing Rvwàng mvcø̀n èíe. Chv́n rvmàng kàí púngdv̀n tin nø shaqkwe dì yv̀ng wa mvcø̀n èíe. Gvnøng chv̀n Rvwàng chv̀n nø chá rvmàng we dì mvtø̀ shaqkwe dv̀m pv̀n èyv̀ng. Gvray mì pv̀n man zv̀n wàì vsvng chv̀n lvpat pv̀n man tiq mvnø vsvng chv̀n nø vtei shaqkwe nø svt yv̀ng pv̀n è tiq mvnø púngdv̀n tin nø shvpv́y kwat nø rvzì ngang wa. Rvzì ngang wa svng a nø tvnø tvmì nvm mvgang, nvm mvgang longtot ing gaq nø nvm mvgang gaq longtot ing gaq. Nvm mvgang wa kamchøy, kamchøy, kam mvga, kam mvga. Dø tin yo mì nø chuq yv̀ng kam lon dø hø wa. Tvmì wa rì pung nø mvla nø koyv̀ng o dø kamchøy, tingchøy, gvng kam mvsong koyv̀ng dì, koyv̀ng vtø, kong shvm yà tø, kam mvsong svng a nø. Vdø nø oya yo nø, kam vla la la wai, mvlì chv̀n poqshì yv̀ng wa, pung yo. Oya mv́y nø mvloq, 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 tø, mvloq mvng. Tvnø ngø̀shaq, ngø̀shaq dì wa pu tin yo nø ing pung, gvng, u gvng gø wa mì dì dì nø. Long paq vpra pong, song paq we u gvng wa agi. Vpra song vpè dø wa. O vpra song vpè dø wa. Yø vpra myv̀ng yø paq u gvng wa. O paq lvp yø chø yø vpra myv̀ng agi wa. Vpra myv̀ng u gvng dø man wa. Awa adø vpra mvzí mvlì gø wa rá nà ing pung gø wa sa long vpra. Vpè paq we lvng u gvng wa. Adø ta wa tvnø mot ngø̀shaq ngø̀shaq tvla tø lvka ing pung nø. Vdø vrang dvdì shvma sa nà mvng bø e gvng ngø̀ wa yø gvng nø. O, ing tina mvngø nø gvng, vpra song vdung kay nø nà nà vna nø. Pvn kuku ta gvba e wa. Tvlung wa vna nà ta gvba. E wa dì pung pung rong rong wa dì yapa yv̀ng yv̀ng dì. Pung yo ka gvng wa, poqshì plang mì shø̀n jà. Ing tina mvngø nø mvning ya rvtø̀ dø svng a. Angming gø rvtø̀ nø pvnga svla e jar. Pvnga svla sar pa e kai. Ya rvtø̀ dø svng a nø a brat e mì shvngma mvba shvngma. Pvma dvshvm mì mvba shvngma nø o sè nø o dì nø so rvt. Awa vchvn kyøm vsvng baya nø sa fang e ing dø mvngø taq nø lo bø gø wa o ya yø kai la dø nø. O ing pung nø o tei ma nø poq ye jar. O tei plang lang nø poq ye jar kai nga nø ya tei lang, nà vlang jar. O jo jo e dì nø ing pung e gvng pø po taq nø mvngø taq lo bø wa. Ang mvra tei pa mvra an jar e ya tei poq ye jar gvng lo lo mvning o ya rvtø̀ dø svng a nø ya dì wa. Ching mv chì chì taq nø pung chvn nø ha kai tvrong rì yong a. Pvma yo nø tei adø dì ku e. So wa o ya rvtø̀ nø. Chu ru svng ma adø mì. Pvma chvn yo mì shvng adø mì. Tin mì kachøp chøp nø. Gvma gvma sè dì o wa dì rì rì dì dì. O ya vpra myv̀ng. Vpvng dø svng o ya mì. Svmon wa ing pung e gvng svmon wa svng o king king e to nà nà vna tì pung gvba. An jar wa e nà. Anyang ya anyang vpvng dø svng a nø. Tamo ma tamo. Tamo gø dì nø char mang kai nø. Nø kong kong nø shvngma sè o dì kong chot chot ul mì yø yø svmon kai. Vsvng a nø vla tvlong ta chvmra anyang dà mvng. Vdè ya dì man chvmra man ta bon mø wa. Vnìng pung mì. Vdè ya dì pvma yo man wa vnìng pung mì ta vdè pvma shø̀n mø wa. O ya yø kai nø ngø wa. O mvngø nø ing tø nø kong nø ya gø wa. O kuda shvpay tìgùng svre wa. O ya yø kai nø gvlvng daq tidvm map kai vdø. Ting gvng svnø svng a pon nga nga wa svng a nø. Gvlvng daq vkrap mvgvng pvsø bung sa pvsø e wa yø kai nø. Vdø bulung mvyo ga da shara ma chvngbi dvgan yo pen ti ma tai. Ya svtøm e te dvgan chvngbi dvgan la ne dvgan yo ka ka wa pvlu lu de ya gung shvpay vkrap pvsø bung sa. O ya yø kai nø ti ning nan chø kai yvng wa ya tai e la ka wa. Mvlì chvn chø Rvwàng pay pung e wa. Rvwàng mvsøn. Vte tvn mvlì kai a mvlì chvn ya. Rvwàng chvn pung e ye ti mvnø. Vnvm vking vdi nø pøtdvm a. Ko kagvbo shu nami ji kagvbo kai e. Dvshì Rvwàng pv̀y èshì pung, Kyangrøng pung èyv̀ng wa. Vte èmì. Ya ingdø mìn mungku nø gø dì nø. Rvzì vpè ing Rvwàng gaq èjv̀r. Pvlàng í Rvwàng paq pvlàng lv̀ng èjv̀r. Yesu mvso dvt kè vte èyv̀ng e gøng mvsøn tø ku èsvt. Èyé, bv̀y vpvm rà èyé.